ដែលបូតសពកវៈតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈដែលបូតសពកវៈតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈដែលបូតសពភិក្ខុវៈតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកម្បងអញ្ជលីដល់បាសិកាក្រាបថ្វាយបង្គំទិសដៅចំពោះគុណប្រតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរព ជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងសពសពកាលទាំងពួងមិនលើសុំធ្វើសមានិច្ចិតរាប់អានចំពោះព្រះអង្គគ្រូចៅតិកាវត្តចន្ទគ្រាមនៅលំចាស់ដែលគង់នៅធម្មវេសនៈនៅក្នុងទីនេះដោយសេចក្តីរាប់អានបានពួរដល់ញាតិធម៌ដែនដីត្រីមូលដ្ឋាន បានពូដល់អមជ្ឈាលោកគ្រូអ្នកគ្រូពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ជាពិសេសក្រុមគ្រួសារនៃសពដែលមានសេចក្តីទុក្ខយ៉ាងក្រៀមក្រំដោយលោកគ្រូសោមបូរិនហៅលោកគ្រូកៅបានទទួលមរណភាពកន្លងទៅថ្មីៗនេះក្នុងជន្មអាយុ 65 ឆ្នាំដោយរោគាពៀន សពនេះបានប្រព្រឹត្តធ្វើនៅសាសនាពិធីទៅតាមទំនៀមទម្លាប់បែបពុទ្ធសាសនាដែលមានលោកអមចាដឹកនាំពិធីកម្មរហូតដល់ពិធីរំលាយសពនឹងបានប្រព្រឹត្តធ្វើទៅពីរាត្រីយប់មិញនេះដែលមានព្រះសង្ឃ ជាគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទបានចូលរួមនៅពិធីបូជាសពនោះផងដែរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះក៏ជាថ្ងៃដែលត្រូវឆ្លងបញ្ចប់នៅកម្មវិធីបុណ្យជាបណ្ឌកិច្ចរបស់លោកសោមបូរិនហៅលោកគ្រូកៅអញ្ចឹងក្នុងឱកាសពេលនេះក៏មាន ធម្មកថាកាចារនឹងដល់ទៅ2 អង្គដែលមានខ្ញុំកណាអាត្មាហើយគុណចាស់ដែលនិមន្តមកពីស្វាយដង្គមកណាអញ្ចឹងណាទួលថ្នោតជុំពីព្រះអង្គអញ្ចឹងសង្ឃឹមថានឹងបានជាប្រយោជន៍ដល់ពុទ្ធសាសនិកយើងទាំងអស់ដែលបានចូលរួមបំពេញបុណ្យកុសល ក្នុងថ្ងៃឱកាសឆ្លងនេះដែលបានបំពេញកតាបកិច្ចទួនាទីរបស់កូនចៅដោយគាត់មានជីវិតរស់នៅនឹងបានទំនុកបំរុងសពគ្រប់បែបយ៉ាងក្នុងបច្ច័យ4ដល់អស់ជីវិតទៅហើយនឹងក៏បំពេញកតញ្ញូតាធូររៀបចំពិធីបុណ្យសពនឹងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅមានភាពល្អប្រសើរហើយមិនបើ យើងបានបំពេញកិច្ចទួនាទីជាកូនរួចសពគ្រប់ហើយជាសាច់ញាតិអីហ្នឹងប៉ុន្តែដំណើររបស់ធម្មជាតិប្រព្រឹត្តទៅក្នុងវត្តដាក់នេះมันអាចតម្រូវតាមចិត្តយើងគ្រប់គ្នាបានទេរបស់ខ្លះវាអាចបានតាមចិត្តហើយរបស់ខ្លះនោះវាមិនអាចទេសំដូចព្រះតំមានពភ័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហើយថា វត្តដាក់នេះពោពេញដោយសេចក្តីទុក្ខជាច្រើនជាងសេចក្តីសុខយើងជួបគ្នាក៏ស្រ័យហេតុបច្ច័យគ្រប់គ្រាន់នឹងបានជួបហើយបែកគ្នាក៏ស្រ័យហេតុបច្ច័យនោះដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងការកើតនៅខាងដើមមានការរលត់នៅខាងចុងអញ្ចឹងបានជីវិតរស់នៅជាប្រចាំរាល់ថ្ងៃនេះ ព្រះអង្គឲ្យយើងនឹងច្រើនពិចារណានៅក្នុងអនុស្សតិរឿយៗក៏ដូចជាឲ្យពិចារណាក្នុងធัว5យ៉ាងនឹងលោកឲ្យឈ្មោះថាភិនហបញ្ចវេកណធัวសំដៅដល់ជារិយធម្មោមហិជារងអនត្តិតោសត្វលោកនឹងកន្លងសេចក្តីចាស់ជារិយនឹងអត់បានទេ
Nhiệt nhôm cực này chlong kịch vệ hạ phiệp chế rìa bàn thế. Nhiệt nhôm ọt phiệp chá chế rìa nâng về kiêng dân tự là hốt. Nói bọn xâm nay thà cùng viên cố kiêng cô tặng lái đôi ảnh nha cứ đầm bón rưu đầm quật giang nà mình. Chế rìa cứ sẽ đầy trụ trông cọng kê nâng mạch chế rìa tăng kiêng nơi chì vết sát nâng. Tại căn tì đây là mình ai cô cho từ một tiệt bàn. Nhà nà mình kiêng nơi chỉ vết ở bọn dân đoàn tì bình chọc cực này. Chẳng mình ai cần lòng phiếp chỉ rìa bàn thế. Nhiệt nhôm dừng kết bởi khuôn ai rồi ngay bài bù lần tình nạc lạc đăng khuôn ai nha. Này nâng sơ văng khá là hơi nở nhiệt nhôm. Này sơ văng. Tại chi sơ đạp xu bị chạy bị bày đo nê sơ văn sọ sơ quế nhìn giống sơ sơ bái chiều chiều nhá đứng rồi ná cái chiếc bị chung một thằng chỉ riêng nó với bọc quạt là hình chẩn hay thôi chỉ riêng đấy chỉ ăn nặt ta bọc quạt là bịt bọc quạt đó dẫn cho anh vô tên dây khăn đề thảo anh nạch ta na tại cái đây cử chư bậc căn mòm không rụp sân ấy nó rồi ngày nữa chẳng cầm nọt thảo anh nạch ta cái đây chư mùa lần đây cử chư chẳng anh nạch ta không tin ít đôi không phải ạ tất cả thái cha lúc bây giờ lắm lúc bây giờ thảo rồi bọt tầng lai ná đây mình ai bằng cặp bình chia bán chi anh nạch ta dân bài mô thầm mênh khuôn đã đập bê bài thầm mênh khuôn đứng tự tùl dụ ạch bàn đây cực nè tôi xa bạc căn mòn khăn nông rụp nâng đó lúc bình dụ là thầy rồi bọt tương lai nát để mình ai bằng cọp bình chìa bàn đóng chi anh nát ta rồi ngay nè nhìn nhau mơ rụp riêng cài bởi dân bạc chìa tam chết dân bàn nó ọt bàn đấy bớ ọt nông ngay chi anh nát ta. Chẳng bàn lũ ai bị cha nà ta chỉ riêng thăm mô mà hệ chỉ răng à nà tay táo có lòng phịp chỉ riêng nóng ọt bàn đấy nà. Cụp khá nế nè. Tí bí lũ ai chú mô ta chỉ thị thăm mô mà hệ chỉ thân à nà tay táo. Cần lòng chìm ngư đầm cạn nóng ọt bàn đấy chú bật tiệc cụp khá nế. Tiếng cổ hót tiếng bạp bị chết. Trâu chư chư màu bực hàm khót ọt bàn đấy. Bông ở sắp bài các ai vậy thế. Ngư chư thật nó về triết chôl màu bực tới về kiêng dân cực này tới mặt đó. Chẳng bàn biên nhôm bàn đẹp. Lực ở diện nhôm sẽ đàn tích tới. Còn bậc căn dây thả rút nơi chìm mùi krom cua xa bông bốn đại trâu khuyên thế. Luộc bậc cây khuyên rô ta trâu khuyên mà thức ngay ở sru lọt bàn này. Đó ngay mùi nó mà đai chư thức nguồn. Mà đai chư bong ôn thì chụp chung cái cụa cho bạch ơi mà đai chứ tới mà đai nó này nóm bạp á. Ta cầu nơ dân biển bong ôn thì bị bệnh đẹp nó cũng chú luộc tỏ tình cái này. Tình tích tới mà đai mình ruộng bàn bằng bàn nó có sạp chào lọ hay. Vậy bởi dân mình trâu cái này anh chấn. Ôn bị mà đai tới giang mạch ta. Mình chú luộc tỏ tình cái này ngọp á. Bạn câu nó trâu khá nha thằng ngày nâng à. Trâu khá nha thằng ngày nâng của chị bạch ấy ai mà đai dân tới xa rạp tệ ạ có xoa vị bạ nó vừa ai phò là máu. Câu nâng khá nha chênh thì bình đâng tới lê mà đai tới chi tam phlâu tới phlâu cơ quả dữ nè. Chi thả câu dân cái chọt chào nâng phlâu nó chi thả chua câu dân cái xa làm tới đó. Vậy đấy. Chúa là cô dồn xa lạm tử. Chẳng bọn bảo nó đem đang trâu cho mùi bọn xóa tìm trâu khá nế đăng tình đăng thả bọn xa lạm. Sẽ ra dùng tự tuôn vô ọt bàn đi mà đó. Ọt bàn nó xung bây nhịn nhôm cả đó. À thma cả đó bảo bạc tự tuôn vô. Chẳng chẳng ở đây xa lạm nó bảo quạt lại chúng bọn bọn nó gọt cao tục mên tên ọt trọng bằng bàn.
sai ta hôn chung sưng tha nên là từ ham từ khoát ấy nó còn sẽ đầy ao từ tiền hốt đó vì thì bầu chia sạp nước mặt đỏ thì bầu chia sạp mặt đỏ vì thì cam đứng từ bập bết phớ đo cầm nọt về và lấy cái cầm nọt mong bùm bết sai sẽ bùm bùn này tì mà nó từ vì thì bầu chia cái đài đoàn chấn rịp bầu chia sạp quạt cái chọp lớn bị lộ phát ao bầu chia đây thế đấy, tụi tôi vô bàn ham khoát rung nhà cha chèn, ắt ao bầu chia để, thì đào bình đứng á, đào ắt trầm bàn, tụi đào sờ lót kê sờ lót ai ắt ao ai cha, hay mặt đai nứng khăn này cọt sau y phong tìm người bị trừ đó, chân, tụi ham khoát cố nọ sờ đạp về. Chẳng bàn thầm mát xong một cả lớp xong mê khổ rô dây bà đau ý tức. Thầy hào nè đừng màu. À lớp xua thầy chọn ai bà ôn. À nó chỉ bị thị xá nè. Nó chọn ai bà ôn nâng vươn vươn. Nâng chẳng rư có chọn ai thầy can sổ có tệ. Và tạm bất bệnh dân dây tạm thua mà nụ đè. Đại chọn phần hết. Chẳng nâng về chỗ tệ thầm mấy ai. À miền một vươn vươn lấy đây. Bên dân trên dây ở quạt sạch đạp á. Chọn ai cô nâng ô nâng vô vô là nâng à. Rứ cơ chọn ai khả nâng tự can sâu cơ tệ. Thế chọn ai tự can sâu cơ tệ. À bật chọn ai can sâu cơ tệ nâu xin nghiêm dành sạch đạp á thầm à. Này nóm prap bình dù là lớp bà kênh phê giới trịa lâu xin à. Ôi đa bà kênh phê giới trịa lâu hay ở tư bần. Prap chân. Bạn gọt vô tam tớ lớp sạch đạp á thầm à. Ôi bồ. Này nằm ở bộ khlây đây, nghe sẽ đạp. Ý tiếng vô nhiệt tây năng hào tô, sốc khởi ta hôn tô nhiệt tại giàu. Thả ta bây chân tới, có ai nấu nghiêm hay tăng chất tăng ở rằm, mà bộ chia soạn. Có phớ bị thi cam đứng cho ạm tờ. Vân tờ lọc mau sẽ ở đây ní, mà nụ đề bạc can mòm khăn ông ấy hái bà bạc tờ tù lô á. Để hỏi xung bên tờ rụp riêng bà dương sọc ngay như cả đó. Tờ chọc nông ấy hãy công tha nà nà nè chè nè đăng bà nà tờ nè nó ám bà bình dùn lắm. Ất tờ tùl dùa đề. Thua bà can mòm nó nơi tờ miên khrup sạch tầng ọ. Để hỏi bên trầm bài tờ có hỏi xung bên tờ buông. Có nơi bà can mòm chả ơn đà. Hốt đó. Mình sẽ đạp tầm bồn biên này nằm để được tí đôi ca bạc canh đang dùa thua bạc canh nên tôi đã hơi vừa lên miền ấy từ này nằm bà này. Chẳng tôi lọc mà thua để bọn ai bị cha nà rơi rơi bến trăng chùm nội tì bí hào thạp chia thị thăm mô mà hệ chia thân ở nạt đầy tạo. Dương tầng ọc này miền chùm ngư đầm cắt cục này mình ai kịch vẹt bà này. Còn anh này chùm ngư tích đưa cha này bằng đằng ai. Thì bây hào thà mẹ ra nạ thầm mô, mẹ ra năng ở nạ tây tàu. Sát lộ nâng cần lòng xì cái đây xa lạp ọt bà nè, kịch vây ọt bà nè. Chân mệt nế nhìn nhóm. Giang chả ơn tổng ọt nè nế, mẹ nệm rồi cho nàm ấy bần đăng tiền nè. Vâ. Rồi cho nàm bần đăng tiền nế tàu ọ, mẹn xa lấy tế. Vâ. Rồi chắc nằm nó kịch tư tăng đẹp cao thái bài chạy tư ọ. Nông mà bị phục lộp nó nẹ đầy cao thái nó trở tư chạy lưu này ọ hai. Chân cần lông sẽ cái đây slap ọt bàn đấy. Vì chiếp hai cuốn ấy sẽ cái đây slap đừng. Tị buôn hào thà. Sạp bê hệ mê bê dê hệ mà nê bê hệ nê niêm phì vô vì nê phì vô. Sát từng lái miên sẽ cái đây bọt bạc nê chứ thò mặt à. Bây giờ sở lành ấy bà can mòm ấy bà rộp bọt nông về mình bắt đòi hẹt nà muối có cuông tại giờ nức tại chào rộp bọt nâng đà chân miên ca bọt bạc nó về miên cục khả nè đà hai
Tì pram hay là tha cam mắt sờ cao mà hết cam mà tia giật tố cam mà vô nít cam mà quan thu cam mẹ bà đệ sợ rồi nói rằng cam mắng cái xà bị sát tương lai đứng biên cam chỉ hai quăng và bật cam đá từ tu phật rồi bạc cam đừng ai thua cọ ba là cọ anh chân tới riêng vị bạc cam đấy mà từ tiềm tiền thế nó về đừng bị chết ao dương tì ho thì nhiệt nhôm phơ bon y bát na y bát na y rương bát na đứng tu bay nhiệt nhôm mình bát na ôi tại dương phơ hai na về đừng bị chết ao đòi hai nô ai về miền hai bị cháy cướp quan không đừng ai tì ho thì dương phơ bon ao tiền tiền đứng về bà quan chỉ bị chết ao tu nhiệt nhôm mình bát na cứ ban hai đừng đối khnề nên mình sắm này ấy bên ngay chấm nội đằng tiền thế thì họ đổi ngày đi con trâu sạch gì từ bẩm pin cả tập và cái chòng bòn chấm bòn nó cứ bòn ấy tiện khay ta nút bật tiền đấy còn là lơ và cái này cả thua hàng đào đứng à pin là hai ba chỉ về cái nạn thua chỉ cương bị cha là sân nhận nhôm bị cha là rơi rơi tới cầm oi phlịch mà đầy cục này bộ cà na thì phlịch bớt máu chấm nay ạ có xoá là mùi xô thì cục sẵn quạt bớt máu nhưng phlịch bằng bạn vì ọt miên chỉ chấm nay cho nóng đừng mùa rán lục lơ khlây thà bây khăn nông khluôn buôn khăn nông sạch mùi cạn khó đách bí cho ta bây khăn ông khuôn xâm đạo đó anh ấy chẳng tục hàng anh ấy ta chỉ cưỡng phai phuông ở bọc mà nục mình tiên chỉ tục chỉ anh ấy ta anh đừng mê là nhận dòng sạch đạp nghề bánh dùa là bọn cừu văn chân ta lục bây dùa buôn khăn ông sách bạn thật vi tây chỗ về giờ bảo tức đây phương xoan tại bạc thiệt là mùi hay chỉ vật nó vừa tăng mòn đời bàn để mùi cát bọt đại sâm na đom mạch trụ rìa sẽ cái đây sập kiêng dương rò ngày đã plek luôn bán ô vô đời bàn pi chọt tam ấy cái nhận giống bon hơi nứng nứng ba nhiều nhóm ở vật tử bà con chỉ miền thua vì nắng châu là tàu à chẳng là khá ở bàn cực rừng bon ở bàn cực rừng ba bởi thế mình cực hà ô khuôn ấy nó về mình trâu sạp đầy hạt nà mũi ở bàn cực đấy miền dịch đây bà mát cả lăng nông đừng nhưng bàn mà từ châu rùm bon mũi bon sọp đà cha để thuê cam bị thi bon ở cha Tây Văn vì giúp bầu chia sọp ấy sưu bù là hai cái mình khoa rừng bọn này bóng cái con này dù ở cha thì cũng rục kịch bầu chia ấy rùi sọp rục có hay tới cái phạc xì ấy thoa mà đai chân tay rực lớn bê bạc kênh chừng hàn lốt à cha nó khơi như thế bà ấy ao dây ta để mau đi bạc kênh lốt về mình xòm chân tật đặc mà chạp đẹp tới bộ kênh chạp bọn tự đá ấy máu bạc kênh cho hàn lộ tự đá hạ khá nó ua bà nô âm tăng sưu mình tăng xa mang bóng kào pin rừng máu tiếng ta bóng đánh vai ở cha mình dây lê nhé đánh vai ở cha tay văn trong đấng xùa ai cha ta lấy anh thuê ao ấy thế ai rô cụ ế nhớ rôn ta rô cụ ế nhớ ấy nên nóng khlai ở cha ế và cha ế gọt cài cha tài ván đang slow tới cái tên cho bọn đánh mến bỏ chân bàn rương đứng cực màu ôi mến tên đó gọi miền bàn chỉ phải giao chỉ bọn cửa xa lấy xa vừa Quran là thầy cầm áo chỉ thà tục khám áo chào là bàn đứng tới là cực rương đứng tức xong quê mến tên chân rương ní ai chỉ mà đây đó nhộm nhẹ cột bỏ ra sát dù tự cực tôi chỉ sang cả hạ vật thụ nấy trồng bên cả tạp bậc cây giống mấy để mà chồ rúm ấy thì mỗi trời ấy chấm nay trọp thôn thiên đang chồ rúm bòn
tí bí trâu lực tức chết nệ đầy cầm phuông cao tục xua sọc tục ấy dân tí bây trâu bà prít đâm bây chì bà giáo khăn ông bọn bà prít dâm bây chì bà giáo châu ruông khoa khát ấy khoa slap prea chan khoa tức khoa ấy chui khăn này ọ nà nam toàn ban cầm ra bà xoang ấy chui bà đệ san tha ra chiếu á nâng kê chì bà giáo khăn ông bọn đã thôi thì dân mình báo đàm bên chỉ phải giáo cho nông bồn thì buồn mình phải căn rực bìa nông niêm chỉ niệm màu rùm lê tục nâng ngọt miên dù tôn ở ti dù ấy mọc đặt nông cam về thì bồn ghê nâng thế trời bà bật bình tiệp luôn công màu bà căn mô âm ra ô kê ọt màu khoai khoa là anh kê tự bồn tê anh đó. Anh đã tu lên cái lõ đó, đọc bệnh anh mà bọn cái bệnh cái ọt khóa đó. Nè, anh đứng việc lệ bọn đồ bệnh thế. Anh mấy cái hào ta sang cả hạ thô, rứt cả sang cả hạ vật thô, sẵn cổ hạ nóng bọn đằng. Chẳng đôi nhau nhiệt, chạc tiền, cổ rụp rụ. Bạn, phở kịch trong khóa ấy ní, có miền đó thăm mà có thật nóng bì oan. Thầm mà nóng xâm đầy, khlây khlây, thầy bạn đó, là bây bạn chỉ phải giao hay sao cũng trả tiền, bên là quan là phải chuyện riêng tiền khả năng tiền nó khay tịch tới, hay tiền khả năng tiền chỉ tu tới một sợi khoa lê, an thở vợ bòn lấy bưng ở cha, tiền khả năng tiền, sầm khăn bầm phật nó sạch nhiệt cồn trào được ngay, hay bà sạch nhiệt mau phong tiền khả năng tiền là trăng nà, tiền để vợ bòn là tự đòn để slap đó, chẳng tiện cả na tiến đi mũi miên và đại kia hại cả và xoàng tí pi để dân tao tăng chết nó cứ bật kênh đòi đầy hai ổn tư mà không sai ạt bỏ xâm đạch mũi lộn miền xong đi ca thà phở bốn ọt lùi tầng mù hay đang trả tiền nó ăn mà bạc kênh lâu hay nè mà châu rùm này nè bạc kênh hay đang là cái bạc kênh kia tự bọn này nè nè nhiệt nhớ tự bọn ai nhiệt bạc kênh nó ấy nè bạc kênh nó mà ở cái xa nhiệt kênh nó mà nó tự bọn ai dơ người nè hay dân con cháu thua tiện cả nà tiền tăng mút ọt khoa lắm phóng ọt mà khoai khoai chun cá là vô là chọc tu ra sạp rung tu ra sạp khoai khoai rừng tiện cả nà tiếng ọt khoai sao đừng ấy vô ọt bàn khoai lo đối với bàn phim bì xá có nhiên nhôm thọp sạch đàm phở bồn là mấy bàn chỉ phở bồn hay nhiệt nó vẫn đâu ta lưu xâm lây nhiệt nó xoay chân thật tiết xua bế bế tha mau bì bò ong nó bàn phở đòi đáy lại khoai khoai phụ bà cha mệt tiện cả nà tiến với ọt xâm rạch. Ờ. Chẳng bàn à, chấm nói để dơ đồng quan chết ở lõ trừ sở mà tiền càn xe lấy xâm khăn này hay bà đệ kia hạ khá có xâm khăn này khăn ông niêm gì bà đệ kia hạ khá nâng trừ bẩm pinh kà ta bà kệch ấy đọc khăn để xa xe lưu này nhớ lõ đầm bây xoam khua chìa bà đệ kia hạ khá để nệ tờ tù tiền bị bò đi sát nữa hay bỏ sát nó có trâu đầm quang luôn ấy như miền sân lò đây về bà kê lộ nó công mà đánh chật nó từ cực đó lại này đây quay khoáng rừng tiện cả nà tiên chìm buộc mục hay bàn chìm này thì khao thì tiện nó cứ bê tà nắng ạc tà nào ạc nà môn tà nên nó cứ sạch nhiệt nó mò ạc nà môn tà nên tê nó kệch bằng nhiệt tê bạn là xong ấy khoan thật tiện gần na tiền để dân bàn phơ hay bàn mau để thua mệt bàn mau bị ca chọn lon lui trọng số bạn đàn nam một phơ thế hay tiện gần na tiền là bao dân vật thổ tiền bao dân những chuyện tiền là bao được sạch rồi sùng con trong từ tiền rồi tiền khác về mình xăm cù về dây tam bề về đấy để bị khổ xoắn mình nhà ao chăn sạch bảo mán đọc già mình chẳng nhìn đúng ai cặp bây giờ mang sạch
nè khác thôi tiệc cái na tiến khu bùng bơ ngay vậy tứ để tham gia lập lực phạm nhôm chả nó miền nhôm bà sợ mà đấy còn nếu bà sợ ấy mền đấy còn đâu xài nó ấy còn vô sập bị giúp nó còn vô sập thà ta còn liền là mà hôm nưng ấy còn đằng đó là nghe láng còn mơ tới khi cái can vua nằng xma chứ cái đạn nằng ở đây chọp đó có xong chạy bị kê về chạy đòn nực à vua sập nằng tiếng đấy xin có tin vô mà có phở phở vô mà bậc kênh và xoăn khăn ông vật vật rùng đấy chào đời cá ọt nữ thì khổ đã tới lộn muôn thì chán cho hắn đã tạm khủng nhộm nhiệt muôn phở bẩn sao là thơ mà tâm răng tới bậc kênh là thơ mà má có một bàn xua thật sấy khăn ông xa rạ thật tu lên phát ta ý rùi tới có còn bà thật lộn đại côn còn hai đại côn đại côn tục sạ là nông sản đấy chăm say trong cái nam mà dù chẳng có tham tham bố ở đây để nó chăn ruộm ở chăn ai cái chuồn này lộc liền bột thì cá ở ao chăn ai cái chuồn này bộ bạc mờ thải chẳng chăm vay chuồng nó vay chuồng chăn tham can sạ thật đoan lên chăn dẫn tới sạp bạc sạc nước máu nhận giống việc play khơi cái là thấy cái nhổm buộc sòng sứa nhổm cái phơi tần nong ta tiết miền cha cường phong miền bầm phong phong miền ngào phong đời chống mơ mục nề bầm an on chiến đọc on sờ bạn mơ một nền đó có ao à chà nó chung mùa chà rất là chà tu cho nên khôi sẽ tệ nên nó về ruột nâng ở đây bị đau mất cái vô quật nó tự bọng của nó nào bỏ bọc hay bỏ cháu cái cua xa xọp bị lớn mà nó xa lạp hay đó cái tờ rơ xa xọp vô tờ cọp ấy bật thay em tới khơi nó cái vô tình chân đấy chẳng bằng khôi sẽ tệ đó thầm có ao tờ quật nó có thà để cuốn bàn đã bỏ chăn lắm chứ chăn nề khôi sự tệ chân bàn ai lắm mà chạc kê mà dù sạc mà prap ở chà nó liền sạc tục ỏi ai mà cột mà bán có xua mà thà mấy đá để cuốn trâu mọt đấy mà thà trâu mọt ấy ná nhóm miền bàn mà mát thế thà chứ mấy bàn mà mát nhóm cả nát đặt mặt tay hàng cào ta, có tha có đặt mặt tay chọn hàng cào để chọn dây tha cài lô tham ăn nó vừa chơi hell, mà thà ăn thế nhom, chuyện sạch nó bọn mình ăn nhà đòi chăn, cứ sạch đập già nó ăn cà phê dẹp bằng sạch, có ngoan mơ một có tham ăn, bạn tham ăn phạm có suy tham ăn mà phạm sạch ít là tì mùi sạch mà nu, tì pì sạch đầm rầy. Sạch xây hạ, sạch kè, sạch kla tôi kla thông kla đầm bong, sạch buộc, sạch xây hạ. Đó là bạc quạt đấy, quạt mờ mục hay quạt xùa, cho sạch cái đảo, ấy mềm xùa tiền. Thầm mà thà, thế ở nâng trần nạp ấy, trẻ thà đấu sạp vào xoay lắng mau tăng cổ dùn. Nằm bong ôn sạch nhiên màu tăng bình nâng quật khmạc yên nâng quật khmạc yên đầy quật chua là quật nâng đầy quật đấng á. Thế rương phơ tiên đây mình đấng vì mình bởi bởi tới chị ba bởi thế. Còn thà tiên nâng vì mình bởi cọp đầy bà nhà bởi nâng ai. Và hay chân này nằm quật ấy dân quật dù mà bởi kênh lục nông quật tăng oa hấy. Quật lại màu quật từ quật đấng. Nhi rương ní màu chi gật tệ. Đó là bỏ ra sát để thuộc tiền đó, ta được kịch là bỏ nà cua, bỏ nà mình cua, ta được bình nít và chay xoạc cục bài bia từng ngó, mình chỉ thể thuộc ở tiệm bàn đấy đó. Chẳng sẽ đạp bàn đấy nhóm. Nhật nhóm. À, nó mô tình đi. Chẳng cả châu rùm xong đây, thông mà tích xong đám biên. Còn mà bàn đây cho hay xong bàn chỉ phải chay rùi trả tục hay xong bà kênh tuần tì. Bên toàn nữa, phục chuôn.
bà kênh cùng cha đại cùng đại phản về đại nơi sông bà kênh bình chật nông ca sầm đại trăng chậm đợi na đầm bay chỉ bà giáo đập bột bò sát sớm ăn đầm bộ tận đi nẹt mặt họ rất tận tay giả sa nhằm bà cả rồi na sông nẹt mặt sạc cắt vài bông cung cơ rộp ở tức đào chung bộ. Con này bệnh sâm mạch sâm bột, con này bệnh thô, con này bệnh sâm. Đại trí rạch tân nạ đọa đông ọ đâm, bệnh sâm cung bộ, lợi lô, chất tì phân, tì rồi lực sắp sắp ca. Nâng nam mạch sâm chung bộ, lục rù sốt sâm đam nữa, vọt rùm khăn tập bồn, bạch bồn dân nữa. Phần này mấy đến? Chai ra đàn, nâng anh bàn mòn màu cho rùm rùm lệch tục phong hay bàn ọc ca xâm rạch cho thò mật tiên nụ khôn ông ọc ca về lì kỳ rì ni bình màn chì xàm sập nà ti kinh lòng Phật tư bột bò sạch bàn tù tù sạch đạp bà thô nâng nà mát sạch chìm bùa lùm chá kuru thệ tạp bà nhau xoay bà nhờ chì bà kuru chào thị ca vọt chăn tạc kì rìm cộp rộng vì khổ xa mình đi có đôi chì nhàng nô vọt ả ràm ai châm ra nô rộng rương chà tì sập bài bò bột bò sạch đồng o hay bà đề vì hì ấy nâng lưu chà cổ thai chết bằng chọc xây mái khai buồn khai pram bà đề vì hì nâng anh bà đề vì hì vọt chăn tạc kìm nữa nhùm ná nâng nâng hay trâu chi lục côn bỏ nhôm bảo xaom bồ rinh đại bàn tự tùl mẹ ra nạ phép chạy than từ cả lập bị thay tì mà phay bàm bay khai cung phẹ chân em bì bọn mà phay buôn vì liê mong bàm bì nâng đập nạ tì dục nông chôn mê dụ chất sập bàm chân em nâng thọc sập bàm chân em học sập buồn cho nam nàng hay đồng cò vợ bọn nữ kê hạt than nàng anh phùm xoài chưa rung khùm chưa rây sọc mò cô hẹt bạch bông nàng nơi chết bạch bông nàng anh màu bị bạch bông đập bàm này tì ấy nàng mà đo thay nói nhóm nế muộn làn mà tàu màu phá lưu mình sẽ thấy đập bàm này tì mà đo thay chẳng phô nhật nhóm cực khí nha phô nhóm đời trời chìa cổ rộng nhiệt này sọp bóng bồn con chào tương o trên mọi chỗ rùm chẳng thằng ngày hay nha nhóm nó chập tăng bị ngày tì mà phay bùm bay phay bùm bồn xàm sập ọt miền xàm sập khai cùng phẹt đạch mà phay bùm bồn ngày tì mùi tì pi rồi hột đó bật nít ngày tị bay của khai mi ná cho nằm bì bòn mà phải buồn bột sạc ra bì bòn bà nằm rơi học sắp bằng bì nâng hay ngày sao mình nhé sao mình sao mà ngày mà bàn môn màu cho rùm đai cho rùm cho bòn xô sọc tục chắc rùm lệch tục ấy tam nâng chỉ mùi chắc rùm ấp hê rôn chắc rùm quân rạch tàn na vọt là anh không thể kìm cả đôi chìa vọt khả nà cho đồ mẹ nâng hay bà thô tây xa nà bà tư bà mạng kê hay nhóm bì bày kê hay sò mênh mình đánh thô nữa bày kê hả bà nâng hay bàn ca an ô cửa tù tù ca sà lạnh rộp an bì chà cửu thệ tạp bà nhau xoay bà nhàn bày bàn ca cho rùm xùm đánh bà thô tạm chạm bàn mong cả nhóm sợi chạy than nhóm sợi chạy than mà bàn môn màu cho rùm thơm mạc thà lục rù thơm bì chà mạc rìa chạy màu chủ bọn đây cho rùm thơm mạc thà đây hay bây ní nâng bàn rật tình yêu bà thô bột bò sạch dương có chuyện đấy căn bà bột tư sạch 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 đập thô à rươi rươi nữa hay bàn lục côn lục chào chìa bà thê rạ chia nẹ bùa sạp chẳng tờ bàn chết đất chìa mùi vọt ả ràm bàn sạp thô ả chả ra nâng nhóm ná nâng hay
Phụ dương tự tù l-skol ca pết nây sĩ kỳ đầy slap. Cứ tàn tàm yên, cực ơn cực ni, cực mạng nụ. Tiếng tê và đa, tiếng prung tự tiên, cực miên ở nà kịch phật. Pì mẹ rả nạ sĩ kỳ đầy slap. Nâng đây, còn tại môn nâng krai, tại bọn nào ai, nó nhận nhóm nữa. Thằng ngày ni, nhóm bảo xàm bồ rinh, thằng ngày sẽ tết krai, khai krai, cho nam krai, có mình đang thà về dương mà đong rồi còn đã đặt tay dần nè còn anh ta dương tiêm cay tiêm chất rồi tôi vô cà pet thà dương còn đang sập không sập máy nà mui pel nà mui mình khan chẳng nữa cô đôi lúc cha kêu rất tận đi phân nà hấp bắt trở về cả nà thô pram giang hàng đa miền đây pi rô của bột đầy cam bằng sầm đây bột bò sạch đạp thấy chọn chăm bị cha rồi nè tới phơ ao chặt sần đàn bò dê nó cứ sòng về phong mình bảo mát không chỉ vật chỉ bạch chỉ bàn để cầm phong tới rồi nơi này phong cứ dường bằng bảy tàu nó không có sờ là thôi xem rạp chỉ ti bưng không đầm nào tàu cánh bả rồi luôn bữa ở mấy giờ nó vậy chỉ ti bưng bàn nô lệ cầu pi sẽ đây là ở bò dê bây giờ xem bột bò ăn truồng tra xem đây bà rộp bà đà cha ra phong bà rộp sao bà cạ xa mà nê phong bà rộp mà đai đà bò sao bà cạ xa mà nê phong nẹ sàn tế bọt ta ta này nẹ bệ ta nẹ bệ bánh thờ vi anh ta kê na thị bàn na xa nạch ta hệ nhì tây sậu ta nà ta cư ca để mạch chỗ nâng bà thai sẽ cả đây slap nó nhóm mạch chỗ thì say là so mô đỏ cho sẽ là ổ mạch chỗ đã ri chuyện tiết của bạn đây rồi sẽ à đỏ chỗ nâng mạch chỗ ri cứ sẽ đạch này sẽ cái đấy slap này nhóm để cắt có đạch chi bị tinh tri ở dụ chi vết rồi bỏ sạch chẳng lẽ mình tha miên cro là ô cro nợ tội nợ thông mạch chỗ về cướp cro ban chẳng ô nặng ai như cắt có đạch chi vết ban cướp ăn cướp kia ca để mạch chỗ cướp sừng quạt nâng cứ thà con tương lai cái đây có mình miên đầm bay chỉ tì pưng miệt đà bay đá có mình miên đầm bay chỉ tì pưng tiền phao buông có mình miên đầm bay chỉ tì pưng sẽ cái đây tì pưng không nhiệt tương lai có mình miên năng miên là na pưng ấy bán là vòn sầm đan tha ắt miên tùng oh. Rồi nâu lơ phản đầy ni cái đây rồi nâu không tê và lột cái đây bởi mà lô cái đấy, bê đầy mạch chỗ riêng cư sẽ cái đấy xa lạp cổ rộp xong quát. Không yên là nà, đầy dương ai vô mò chơi tì bằng bàn. Chẳng nói nhóm, ọt, bằng con ơi, chùi mai phong mà em chọn xa lạp tê, chùi ưu phong ưu em chọn xa lạp tê. Và ông xâm đánh thật có bằng mình bàn. Nâng anh bằng ưu, bằng mai để chờ nẹ miên dùa miên xạ. Chị ốc nha, chị ai chả đom chị lô kìm tiêu nó nhóm. Đại chị nè, miên trọp, miên kích tử vô. Có mai ơ nó mình ai chui con, cầm ai sẽ lập bán nó nhóm. Nâng, đối chân này anh bàn chị bria xâm bài xâm bốt. Phó ân xâm đá anh thà, ca để mạch chỗ cổ rộp xung quát nâng. Ốt miên nhiệt phao buông nè, mình nè. Xông bay tầng cùi chết dương hai nâng, thay chị tì bằng bàn. Dương con nâng trâu xa làm. Đói khan bùm bán ca đây sẽ cái đây sạp nó mọc đo chẳng nói nhóm giang tiết bưng con bưng trâu bưng ổ bốc bưng mở đáy bưng nhiệt công chạm bạch bồ thuây đo nâu chai nâu khao vật tê rư khẩu màu toàn đo xung bây tờ nâu chít dương cho bạch đây cho bạch chương oi dương hay nâng ạ con mình ai bưng thà công oi dương nâng phay tọ sạch chùm bố sẽ cái đây sạp công oi bà quát nâu cam cam anh ý mất cái tệ này mất mình là ô sau mà chất nó về sát sau mà chất nó về bò để sắt có mình ai bằng bàn cứ dân tử à sài ca để thả sẽ cái đây là ô bỏ bông chất sẵn đàn bò dân ở sát bò để sắt đòi khuôn anh chẳng bằng như thả sau mấy cái nhóm sạp tư tàu can cầm nát mình nô tàu can cầm nát tê và đa bàn ấy nhật nhóm con ơi âu ơi xong bô mình ạ mà mắt sau mấy âu sạp ban tàu can than su ai sập tàu nẹt đầu tây na nấy kì ao po dương tàu dương tàu can than su tam pịa để kì ao po rứ có tha dương tàu tam giật tha cam rồi bỏ dương
tàn bàn ấy nhôm chẳng tàn đấy kể ao dương tàu can nửa ruộng prae tê đê cha nửa sầu được cái rứa cả ao tàu can mà nô tê và đa đôi xa bị kế rứa cả dương tàu can tàu cả tê rứa cả sọc cả tê đôi xa cam rồi bỏ dương đôi xa ấy nhận nhóm cứ đôi xa cam rồi bỏ dương một bò sát trư cùng loạt cả lấy nó ngồi cho ba vô ba mình chân tê nghe nương chanh bị kê bị trồ nó nhóm kê bị trồ kê từ xa mấy cỏ xăm à, sạch lột dưỡng chanh bao kê để xa tới vườn lung nâng bịa xa xa nó nhóm đó à, xong lê cho nào tới kỳ tham mục này miên xì đây kỳ tham mục này miên hồng xoay miên tràn bài tràn giang á nông bà chịu bàn này để mà khơi nghi nâng chanh bao kê bà rùa tế mình bàn chạy đăng bị cam phò lời cho bà lo mà lo hơi vườn lung cho mùi nâng ạp à ca sẵn lãnh khăn nữa bộ xâm qua thập bánh dạy khăn cho át ta tu khuôn phóng vì sợ lạnh khốn vì nghe nừng lông nừng bị sợ xa bồ hạt đôi cháu sát lốc ruột tờ tam sẽ đây sợ xa ruột tờ tam liệp vua đôi xâm qua thần nâng chết tì bần bệnh tại đôi bếch sẽ đây là o cam đỏ bò đi sọt tay ta tơp chết tì bần chẳng nói nhóm nâng chẳng nhật nhóm trâu cùng nọt cái lấy nâng ở chứ ba hả bồ trâu từ chứ ba lo chờ mùi nâng bệ bút tờ sát sá nà cam phò nâng cứ thà chất dương bỏ cọp đôi sẽ đây sẽ lãnh sắp cọp to sinh xăm sẽ cái đây cái đau của hai dương mất dương sinh xăm cam đôi khuôn ánh sinh xăm sẽ cái đây tốc đôi khuôn ánh cam lõ rưu mình lõ viên ở trong từng vờ bỏ dương nó nhũng nặng ảnh chân bàn thà về đây sẽ cái đây sắp mọc đó vì mình ai thà bố hai tờ nét đã tây chân ở dương từ ca tì ni tì nu sắp tờ dương từ ca tì ni tì nu tam kỳ chân ai nó thế cứ trâu bộ bệnh tờ tam cam cam mụn à vật tờ tệ lô cao sát lô bộ bệnh tờ tam cam cam mụn à vật tờ tệ bạch chi bạch chi chuẩn bộ bệnh tờ tam cam cam mẹ nị phân thần địa sát tá ra tha xa này vệ gì vậy tao sát lô chập chùm nón cam tờ bộ bệnh tờ ban đối chia rụt tè đối chia ruột đời vật tờ ban màu pi vì mình bạc phơ mình bạc con chẳng nói nhóm ai sát lô nó chơi tờ vật tờ nâng pi ăn tập hiệp mùi tàu ăn tập hiệp mùi nướng cọ đai ở sài cam chi bay chạy chẳng nói nhóm à, bà mình ở sài cam chi bay chạy thế ở sài lơ kê rồi cọ sài lơ dương che tại tháng đại minh nhiệt nhôm na cát mau cối nói nhóm khmer là na chọn cát mau mau cường ngạch đôi cụt chân năng ấy mày nói nhóm đó bên đây dân kịch mơ dân chân dân mạch bản pro sạch lốt mình men bộ bật tờ tam chùm nắng ấy mình chăng mạch chăng người miền hai pha là bao viết cứ cam na nhóm bà than là anh xin xăm cam pui tiền pui sơn chăng na nhóm xăm pui miền bánh nhé tơ cát máu ban tơ cột cung pua miền trập miền vô miền bánh nhà bé bà than là anh xăm pui khăn crowd xăm pui cái đau cả hai xin xăm pui cầm nhanh qua ca cờ rộp xạ mà nạ prim tơ cột rim cho bong miệt đà vậy đó bà than cát chi mà nô tơ cô về không ai nữa nhóm đó không ai có ngất đôi cút chân năng chân tử riêng râu của mình sàn sàn than trông tri của mình lộ nâng hay bánh nhé của mình sầm bô mình chlát viên vấy đời xa ấy thầm mấy nơi xa là nâng chân chân tới tay cam về bàn sàng rồi chơi chân đào tư bởi lịch phòa phai ca máu việc đôi nâng à bù sàn bù chỉ bò viên để dân sàn sàm nó nhũng cam mang pi chiên cam chỉ bù cho chơi cửa rốt mai ơ mai ơ prap mà mắt to mặt mà rồi mặt và bay chân nó nhũng khơi và sang ấy chân tâm sau chơi cờ rô bình cùi ư lục mòn màu ấy chân tâm cùi bần trung đạn lục mơ lơ mơ cao u tỉ hó nó nhôm đó chân tứ a cam để qua ca cờ rô mai ư qua ca cờ rô nhận miên sớ cát máu cứ từ cô thọc tìm mỏng về xăm nâng từng vờ dân ngọt ban oi phìp phung phua dân ngọt ban oi phìp phung phua đó cứ ở cha miệt đa bị đa nhận miên sớ a pu để oi à phìp mình phung phua nước ban máu cứ tìm chẳng nói nhôm tan tan ban ấy nhận nhầm chẳng bộ nâng chẳng bán sầm lạch này sầm bột bò đi sạt dương vô tự tam nâng nữa bột bò sạt dương tứ vì cha đầu cam mà có đó sầm mà tiên cành dốc nữ cam là o bột bò sạt sầm lạnh khôn ấy mình chọn ấy khôn ấy nâng cà chiết na na nâng cơ thể tập can đã bay dục hôm thề luyện ở ruộng cà prai từ đây cha nó sâu được cái cà chiết mà nâu nó việc sạt việc cro việc làm bá
đang ngất lồng ngon khâu khâu ba bảy nhé cứ trâu vi cha cam mà cọ nâng hay sama tiên can yốc nữ cam lọ e tạ mặt hạ và sang nhật tao bé bàn đi táo xây là sang của táo nập pì nè kẹm mình nèng mẹ kén khắp bờ mề vẹt vị sao thầy gì bận đất bàn đang ngầm nai và giỏi ni dạng chục ba lo hái thà gặp bay chân nè sang rùm không sơn nặng ấy rút ra ria chấm bẹp phơi chè tì tàu cắn bẹp nè pìn nâng ở bàn đăng thà ở lâu khăn nấy ở miền ấy chè tì bưng và ông đang thà sẽ đây sập một đôi côn của mình miền chè tì bưng và đây của mình miền chè tì bưng và quân của mình miền chè tì bưng miệt đà bầy đà nhiệt phao buông na của mình miền chè tì bưng đôi chân ấy đôi tại bàn đăng thà ở miền ấy chè tì bưng ê tạm mặt hạ và sang nhật tàu và nâng ấy bàn đi tàu xây là sang vụ tàu nếp bìa nè kia mà nèng mẹ kén khắp và mê vẹt vị sao thế giới đó tàu trên nẹ chế đấng chi bình đích hãy có rút trên nẹ sang rùm khăn ông sờ khẳng đàm nó cứ miên sờ miên sờ lỏ miên tịch thể trắng cứ cầm mắt xa cả tay xa mà tịch thế rút rìa chùm rìa phá chì tì tàu cánh bình nếp bìa tớp kịch phát ẩm bí sẽ cái đây xa lạp bàn chẳng nói nhóm tớp kịch phát ẩm bí sẽ đầy tốc bố rốt nông lột ní chìa khánh chìa tốc ọt miên ấy chìa tí bưng tớ tớ rùm lột khánh rùm lột kì lấy tớ khánh bình nè bình tớp chìa tí bưng bình nâng bó ăn xâm đáy chóp bà đá cha ra bắt chút ná nhóm bà kia tha nâng bù ca sao ba cạ xa mà nê nâng bó ăn xâm đáy chóp à dụ bòm bí chá nam xâm rách sao ta bắt đầy phá lá miên ba bà ca cổ rục bì khổ phong khní á កាលក្នុងសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈទោសពលបួសរៀនប្រកែហើយចេញពីតកុលខ្សាត់មកបួសអញ្ចឹងទៅវាមានមាននេះហើយព្រោះអញ្ចឹងរឿងមាននេះនេះតើរៀនធម៌អប់រំចិត្តណាខ្ញុំហើយរៀនស្កល់អំពីបញ្ញខន្ធវាអត់មានអីគូប្រកាន់អត់មានអីគូអួតអាងគេក៏ខន្ធយើងក៏ខន្ធអញ្ចឹងណាខ្ញុំហើយយើងក៏នៅមានកិលេសយើងក៏នៅមានទុក្ខអ្នកដតីនៅមានកិលេសក៏នៅមាន sẽ cái đầy tục ai dân tan rồi phát chạy cái lại phong dân chẳng mà ụt an cái anh an ấy chẳng đòi vô là chẳng tư vì anh mình ấy chạp mọc chìa rõm này sẽ cái đầy sở vận đòi mình nhé bằng đây không cần đó sau ba cạ xa mình ấy khóa cả vô đăng cái lãnh nâng có sở vận an khuôn an trên nè trù truông và trai vị đó an khuôn an trên bùa màu bì tà cô lực sát khóa ca cổ rục bì khẩu phong khá mình tên ba bà cam nâng chìa trong cái ấy bùa cát máu con ông tây nay sợi dây tổ cô tiếp mình tên à khoa ca cổ rục bị khổ nằm miền sơn phong kia đứng nè cát máu tổ cô tiếp tổ cô chăn đìa của con ông tây nay sợi dây cro sát đào từ trâu bờ sốt trâu cát đứng nè cát ọt bàn chẳng là nhúm mà đây nó chư pua xem ra bớt bàn tay chư tẹp pua nâng cứ thao chư na nhiệt nhom chưa đẹp đằng hay nhiệt nhom chìm mẹ cây nâng ta chư pua xâm ra bột nâng vì chư bản nà vì chư rồi hốt đo thà và ông xâm đánh thà chư sẽ đầy tục đài bờ rõ hạt miên chẳng nói nhóm bờ rõ hạt miên tục và mà nó rương đà sạch trầy miên hay mình ai chui đồng lệch bàn chẳng nói nhóm đôi chìa ca miên rồi đâu đôi chìa ca pua đôi chìa ca bà sốt bột chẳng anh bàn khăn ông lột nâng kỳ dô đăng bì sạch trầy chìa phê tìm miên sạch đầy tục chán miên ca lê bong chán kê ai đầm lấy sạch đầy chẳng nói nhóm nông chẳng về trâu chẳng đá nhật nhóm vì chỉ thăm ở chết sạch đầy cứ tuân luân bị thăm ở trên hãy có trâu lê bong miên ca pua miên ca xâm ra bọt bánh tay cam chư tới pua nóng chư chết tới ngọp tới hãy ớt về sâu rồi hốt đó xin lọc thông xin lọc bắt chân thôi đó có rô bê tư hay nhiệt nhôm bật tay đi nhiệt nhôm sẽ đạp bật thô lư là hiền mở đắng bên này đi bật can đấy nhiệt nhôm bật can văn nã nó nhôm bật can á ta coi priem ta coi sát ta coi vây sát sốt trẻ ta coi buôn nắng kỳ chạy nhiệt đại hay à ta coi mùi tiết ta coi chăn đi nắng kê ớt rập cho nông văn nã từng buôn từng tiệt việc ăn từ mền tây nó nhôm chẳng tới việc cro bê tư ba bật cam phong kê khơi sình lọp thấm kê man từng ngọt mình được dẫn vô tổ đất vô tổ cọp nghi mấy bình nịch mơ chìm cho tiếp từng hàm cho răn bài đồn sánh ớt chẳng nên nhóm kê tháo bài chừng ngọp bạch ấy chẳng vô tư khăn ông bây mạng sàn ở kê đất đất mà nước từng rùa bỏ có vấn tế
tì ruộng nó không tay sân sâm ba ra mây máu ở ca đời dư nâng ban xâm rách bà ra hát không chết chứ bạch chứ bọn hào tha bạch chứ mẹ phở vị cả sát cứ sát nẹ miên chết chứ chồng cao bà mình toàn xâm rách bà ra hát tế nâng mình toàn xa lạp chẳng nói nhật nhóm miên môi môi chăng chẳng tới bán tê và đá chuối của rô ao rô ây mau mà rông nâng đọt tầng mai tầng cốn năng chia sẻ bởi vậy ai trăng tới sạch trời để sập từng bộ bùa hình chứng phía xa mai chứng cái hào thập bậc cả bậc mọi luôn với cái hào pri cái lạp lớn này nhóm chứng ấy bùa cả nữa cả ai chẳng từ năng còn là dây riêng mai thế còn chào ấy sập bàn ở dồi biển năng này nhóm bàn tay công sát này nhìn nhóm sập chân công sát à mơ mơ chia sạch trời cọ sát bộ bùa cả mình rồi hay mình đang ở đây nơi nè ở đây nơi này nơi đây bây giờ mình đang cái vô tự cái vô tội đất tiếng để khuôn anh mình toàn xa lắm ai xâm nán con nó không tay nó chỉ bật nâng ban xâm rách bật đỏ hòn tê bà đà bần đà liền màu cho màu xàm ơ ơ xàm ơ tớ đất ạch cạt xa tê giúp nô ai nhật nhau mấy tê bà đà chui ai bà sốt bán ai niêng nó ngọt nhẹ đăng khuôn đấy xâm lọc bạch đấy đại rệt bà tê bà đà chui hay nì mệt vơi chì bà rò mà nế vô tê ruộng nâng ai nẹ ra xa prey nâng chinh chầm chẳng nói nhóm hay nè ra xa prey nâng có miên con mối chứ mô thật sụp bởi vì ai dụ xa ba khá nế hay rô vô nâu tê ruộng nâng đại chứ mô thật sao ba cạ cổ má mô chinh chầm chẳng tư nè ai dụ bằng pi chân em khám ếnh vi chlô khá nế nhóm mùi con bạc cát mùi con chinh chầm vi chlô khá nế ai thầm đá khám ếnh ná đem chơi chlô khá nế nhóm nế nhật nhau mấy ní bì môn phong nó chlô khá nế đôi chú mô không nàng nhiệt nhôm kha riêng cho nè trái nhiệt nhôm nó bị to cho lúc này nhật đại ai bị đá mai âu côn tràn sau ban ọp rum sau ban mơ phong bong ôn cho lúc này vay này nhôm đó là ngay phải chẳng bền đắng bàn sài sửa lên nhôm nữa chẳng bền ớt mới tới nữa với ớt miên đôi thạc quạt đổ vô côn tràn phong hay chanh bị sực kìm phong đấy nhôm chẳng tao qua ca ọp rum ở chơi sài lạnh khi ấy mới mới chơi tới cho lúc này luôn cái này nâng chân bàn đôi lâu ấy lâu côn cái cát mau sắm máy bắt chế bàn sóc san tại phê miền ca ập rung cua tới cái sờ lạnh cái này nè nói nhầm đó mày ở thân nạn thân om vô côn để riêng tăng bị thân nạn bật tay sầm liệm bẹ là o à ha là o ấy chăng dân dân ăn môn nâng nhật nhom kha nâng tờ riêng nâng cái áo thông dừng luôn phong tận nạp trường nâng đặt luôn đặt sai to ấy nàng ấy, bản thân lâu ở đây sâu hơn đấy, rồi có nơi tam chôn ở bát chi chi ngày đầu miền khlam đắng nữa, nàng ấy chẳng chờ chẳng ấy, bẹ từ nọ trường ấy nâng, lâu cái cát mau sầm mây sọc san tới phép cái miền bốn, mai âu thân om thay ra xa, nâng bốn phần kế nữa nhúng, bốn phần khem bên bạch chữ bàn, tay thay chẳng dây che chẳng dây thả, tôi lên mùi khnía với che tới chluk nia khla. Chlu hai cái trâu khnề vinh nè nhóm chlu hai trâu khnề bờ tha thông thông thì chlu khnề hai dập bẩn tích nặng anh bà nè nè riêng rưng rưng từ bên tên bỏ bờ cây ăn dây rô muốn ăn cây dây rô ấy nặng anh bàn tay bờ tham ai chơi tham ai khai để cây khăn ăn chơi chlu mui cây yếu ấy nhận nhóm vừa ấy cây chặt cây mình là thầm mà chết để hạt chặt tuấn nè nhóm rành kì khăn kì ăn chất bà kì mình dây rô môn còn dây rô đây nó nhật nhầm anh đang anh chân bán chia tăng bị bua máu ớt sâu như vậy chứ mùi nhật nhầm sạch trời vậy chứ bị xe khmênh đời xa tì mùi bởi nâu chân ai phong đại bán nâu vọt ai miên khmênh ai mau vọt tràn mà giang tiết khlạch nhôm bảo lại nhôm pro thà lục côn sờ lạnh côn kê khơi khmer khmer trai trai mình bàn hay mà giang tiết khai chặt luôn anh khai giả đường chặt tuần tranh lô dây là o phơi là o đã kê kê chỉ làm thì dương sờ lạnh kê chẳng hết nhôm năm và bạn chặt đòn nẹt đã tay khả năng bay sẽ đây tay cho nó nhôm anh chẳng sờ rộp màu vinh mà sờ rộp màu vinh trăng sẽ đây thà khmer khmer bị chua khné hay thầm mà đá côn và cát đang côn chấm mạch mày ở sờ lạnh nài chiềng con bạc cát nó ngồi trăng phăng con bạc cát đấy nhóm con chim nó cứ thà đang chặt bọt màu bì nè kê rồi bị bay mà anh chim anh không chim ai bay ai tật hộp ấy nó quay con anh tiền anh nâng màu bì ấy màu bì sờ lành
sẽ lãnh con bà cát phong hay khóa ca ọp rung chất phong đi xây bò mà nụ nâng bình chân phong đó nhóm tam bất khám bê nhà dụ một phần cho nam với chú lúc nia thăm bà đá tôi bà canh vô ngọp rô thủ ấy nà nhóm chân nhiệt nhôm ấy sẽ đáp ấy lư gà lại nâng ấy dô nữa cái anh lô cừu vay tỉnh tôi tàu vật ấy cha cừu bà đáo mà bọt bình bọt ấy nâng khăn lô vì mình trời rương nè nhiệt nhôm trời chăm thà bà con dương là ô kìm vậy tê ở chá lạt là ông đó nhóm vì mình đây mà nữ na sóc sóc tổ vay con dương không à, to là con dương vì chơi và đưa và kích xả lá ban cừu vay bàn tay về chạy đại à thòm mà chiết mai ừ khá là nó về tuần từ đầu con tôi chỉ đăng ta con khao cả đói cỡ nơi tại bỏ bỏ can chẳng bàn cha cừu sầm đánh hàng đam thật tục về màu bị ạp à can đừng anh na nhóm toàn bàn đấy vô chấm năng chẳng bán bà bà cam phong ấy phong bàn đa chất âu bốc trên châm nâng vô chọn bộ chập chọn vô tự chọn như mùi khó màu xạ sọp nó bây mạ sản chọn chọp cho mùi nâng à xạ sọp đã tây hay nhật nhôm kịch mơ mà sát nó nhôm nó à dù phong bà chân em âu bốc âu trên châm vô tự chọn cho mùi nâng xạ sọp hay nhật nhôm kịch mơ khá là chế bộ bà hay nhật nhôm dân thông thông dân nâu tài khá là chế ai cho ta ra mà khnhi khmer nhà dụng bơ chân em hay nhận nhom sạ mơ cồn dương cồn kê bậc hơn tất tập hiệp nông sơn nó của anh đất khao chất anh đất đấy nhóm anh đất khao chất men nữa của ai dụng bơ chân em mơ mơ cồn tội nó một ấy mơ tội ấy cả lọ lọ khnhi ấy cái là dương hào mau nhâm đi nhâm nô được cái dương riêng sơn lận tinh nông khnhi ở lên nhà lông tật khnhi khnhi pay ba đấy mà đây nhận nhom anh đi bơ chân em vô từ trong cho mũi nông sạ sọp thà giờ ai khai trời cho đang việc khăm hay si của khăm tư ngọc dùng mấy cửa ngọc tư khăm mọi lồn dùng mấy cửa khăm mọi lồn tư mình đăng nghe đó tư tia ruộng nâng thay bế tọ slot co rơ vơ rơ vì kết thảo kết tệ rơ bò bộ côn nẹ mình miên kết tệ nâng chia dàng ná phao buông rơ bò bộ côn nẹ mình miên phao buông nâng chia dàng ná ta chi vật rơ bò thăm anh nâng tư chia dàng ná thăm anh nâu khăn ống bây xa mạng sàn ngô ngất chân miên xâm lên xe cho chọ xe dông ta nâng miên ả ná chê tì bấng chùi dương ở rụi phọt vị tục nâng rơ vơ rơ vì chê ta tha ta nói nhật nhóm nâng chẳng ban bệ thô xâm đại nhật nhôm sẽ đạp thô rin thô tài lư thô rồi bỏ bệ bụt tư xác xá ná cứ công ai mà nó biết biến khní ọ bà rung mà nó ai mến mê ta cả rõ nà ní chìa thô tru truồng lộp bà khăn ông lộp ní mà nó ban rin bệ bụt tư xác ná khá ban dô đăng tạ khăn ông lộp ní nà nà có chọn ban sọc lại tục chè miên nó át ta năng úc và mang cắt tà bá mình nơi khăn ông lộc này ắt miên sừng kềm đấy bộ đây sừng kềm bánh thì em mau một pì bộ ắt miên mệt tà bộ dân bánh dân thai dân bánh chôn chít đất tây bánh thai chôn tiệt đất tây nước miền mình nơi thế ấy nói nhóm ắt miên mai ở ắt miên côn bộ buôn ắt trang ban sóc thế ấy ấy bơ sơn chỉ khăn ông bị phục lộc này ban mà liên thô bảy sáu mươi sáu phút ban đăng bị côn nằm lại này sơ côn này coi là gian là thô mệt tà cả rồi nè sóc á nhớ nhóm nhân nhom chưa chẳng đấy sóc á tam sóc phum dương cả đấy bởi sân nhà mình nuôi miên tại thôn tích á tàu na tàu này bạch phay khai côn dương cái thuê ba bé nói nhóm bạch phay khai thần đầu tiên nâng mình chạy sao chào và lui chạy tê bởi sân ba mình nuôi chạy kết miên thô miên sơn cầm nát chi mình nuôi chia sát vì xe việc khóc vì sát cái việc khóc vì sát cô cả bấy đây chia sát tệ rái chàn bạn tập tôi từ vĩnh mình nuôi miên kỳ lại chán qua cả ọp rốm ắt miên sờ và bật ác rắc vì ăn chân cay cho mà cô cái bầy nấu tiền đừng tiệt chẳng mày nói nhận nhóm ăn chiên men nói nhóm mà nấu chiên mà nuôi cho ba chay cái cục này cái ruộng nấu cái miên thô ai cho ruộng nấu tao chiên mà nuôi bread mà nuôi ruộng mà nuôi tê đây chan cái pay cái sáp cái bỏ vang nẹt đỡ tay biệt biên nẹt đỡ tay tao đo tin á cái pay mỏng mình nói nhận nhóm đó mình nói ác rắc tao đo tin á cái pay mỏng ai dưng dây ai sưu sập mao thay vì chân rầy á bộ vì chừng rai á mình được học mình được pìa nâng chẳng ban dạy pìa riêng khoa meta khoa sơ nâng mở sau ba cả sa mình ấy chẳng ban sọc đời tại mà mới chẳng ban sọc lại tục con ông ca nói anh prasamai samput bỏ ông trung cung nô con ông prakan thở cất niệm vật về lục văn chia cả lần tẹt cạn niệm về pasatan chật còng đi chật cứ
Bọn trung bà mạc mơ ụ bạc ní xây rõ bò sát lớn. Có bà ơn bàn khơi ụ bạc ní xây nây bà ra hát rõ bò sao bà cạ cổ mà đồ phlư chinh chăng chinh chanh. Đố chìa bà tiếp nô khôn nông cho nàng đầy, rưu cô nô khôn nông còm đầy. Cứ thả ụ bạc ní xây bà ra hát nâng mên. Nói nhóm, phlư đô bà nhìn bọn. Bàn bọn xây cho bọn ràng xây rõ xa mây bà mùi bò á. Hạ đô chi bọc quạt bọc ông nọc nông ti chìm buồn múc sao bà cạ cổ má nông bây xa mạng sàn nâng. Chẳng tư bán bọc ông trung tra tha mà nil cổ má nẹ công khlạch lai mà nil sao bà cạ nẹ công khlạch lai tạ thà quật nâng chì tì bưng ở bọn nè tạ thà quật nâng rộng đòn nè ai rùi phót chạ tục tương buồn đô chi bà chăn thằng ngày đọc bàm cát bình bô rà mây đầy rùi phót ẩm bí bọc bọc. Nâng à, bọn trẻ bọn bọn nâng hay có bọn xâm đánh bọn kia thà. Cái đá bây xa mạng sàn ngực chân nâng nè. Bắt phay á, hay đòi bột thiên ổ phiếp nâng à chùm non để chôn đầy chôn chương chôn cho mùi xa sọp ấy nâng. Có xa rạp tế đạch tích tì ổ tờ. Kraok lăng nà mát xa ca thvai bọn cung bọn hay bê nâng bạch tọ xa lọt đấy bọn diên mau hỏi bọn. Có cái đau đầm mên tên bọn trung tra thà. Nẹ sàn tệ bọt tà ta nà dịa nẹ bệ tà nẹ bệ bần thờ vi. Anh ta kê nà thị bần nà xa nát ta hê nhiệt tây sâu ta nà ta. Cà bờ mạch chỗ cư sẽ cà đây xa lạp cổ rộp xong quạt hai. Miệt đà bệ đà bọt phê rì dì phao buông. Mình miên chỉ tì bần lại sẽ cà đây tì bần khăn ông nhiệt tầng lái co mình miên đây. Ê tạ mắt thạ và sang nhật tà bà bàn đầy tàu xây là sang vô tàu nập bìa nà kia mà nàng mẹ kèng khắp bà mẹ vẹ vị sao thầy dê. Bàn đất bàn đăng nâu ẩm nạch bà giọt đi cho bà hãy cua chân nẹ xung rùm khăn ông sớt. Cua chân nẹ bà nhà là rút ở rìa chùm rìa phá lâu chả tí tàu canh bà nà bìa nà chả tí rùm luật vật đạ tùng. Bà ông tra bà kia thạ bà bàn đăng chấp. Sao ba cạ cổ má tăng nộp nóng sao ta bắt đầy phân của bây giờ bây cho nám. Hay có đau bột thiên nộp hiếp nốt. Bắt đầy bây bây xa mạng sán tâu bộ cót ni mục bộ cân đã cót ế vật về lưu văn. Nó nhật nhóm xôm ạ nô mô tình đi. Mà đây, dây bì mà đây. Mà đây ní chết tờ tam rô con. Ất tôn xa lạp ấy nè. Hay thầm mà đây tực chật mẹ cả đôi âu cả đôi tay như sừng khâm ấy nhóm nữa. Nực sân khâm rùa chiêng slap. Còn anh toàn slap tê. Ta mà rô xu. Xu ở nay kê mà prap. Xu nào kê mà đăng. Xu ao anh châm ọt prap. Rùa ao anh châm vô tôi cho mùi xạ sọp. Ông nhận nhóm. Chẳng ọt prap em đăng tàu na tàu nay em đăng. Hay tực chật mai nhận nhóm vô lấy. Sân khâm thà con anh slap tê. Có ban kết thả. Thân ông lột ní. Prê xa mà xăm phút. Bỏ ông rồi mê anh chơi em. Đói bởi nhiên bọn rương ở Tây Tạng ở Na Quốc Bạch Chợ Bọn. Rương nà nà đai bọn trung mình trịp mình miền. Dù á, thầm mà anh chơi tập lịch. Chơi tập tam xu nà ní xu nà nụ thật xa con nhóm ớt, con nhóm nâu rùa tê. Hãy cho mệt cho mình tập xu bởi xa mà xa mốt bọn chi bởi xa bởi nhu bột trung trịp đăng rương cổ rục dạng. Ở bởi mũi bấm bởi chân em ớt nức tờ rù xu bởi. Nói nhóm, bán châu tập căn vật về lưu văn. Thầy bằng cung bà đề đồng minh bà phê. Bà nó bà ông trung xâm đại nhà rít bằng bắt mình ai khơi con. Chẳng nói nhúng. Xù rùa con. Có bà ông xâm đại nhà bà thô. Xâm đại nhà bà kia tham bánh bánh đà thamà rạch tà niêm á nữa. Xâm đại nhà chọp. Mà đây nó có miên ụ bà này xáy bộ. Bà nó xâm rách sao ta bạch tỷ phò đây. Chầm này ai sao bà cạ cổ mai chìa con ní. Xâm đạp bà kia tha tà đại nâng ạ. Bình chôn nhiên tờ tam cờ xe này ở đây xa chạy thô nâng. Có bàn tăng nộp nông bà ra hát bàn chì bà ra hòn. Sao bà cạ xa mà nế xâm rạch bà ra hòn. Chùm này mà đáy tăng nộp nông sao ta bà đầy phó. Hay bàn bà đền được bình bà nâng ấy tì bằng ấy nha nhóm. Dường kê nế riêng thô bùa ra hốt đó chết sắc tàu vinh ấy. Rô mẹ rô phó lây mình khơn. Hẹt ấy bàn rô mình khơn thá. Ú bà nì xay bôn bà ra mây mình toàn cổ bò. Rì bô nha nhóm ná. Nhật nhóm bà thôi chôn rưu bà ra dạ nhật nhóm. Rồi ngay thôi chốn được bà đây á. Mà hiền cháy vậy bộ. Mà hiền cháy thôi bà thôi chốn ấy. Chẳng bạp thật bà đây á. Mến bộ. Mà thôi chốn được bà đây á. Bà thôi chốn nó nhận nhóm. Khlạch ấy nâng xa rồi phịp. Nè à rừng đấy khlạch. Khlạch như chê. Khlạch luôn anh bà thôi chốn ấy. Bà đây thôi đôi bà đây á.
anh đang mặn cua khai này nhóm là ngày con trai thôi chấn đây nó nấu thôi chuẩn đây tham ác con nấu và thôi nhọt đây này nhóm chuẩn và thôi nhọt và thôi chuẩn đây có vận tài sai côn và thô dương bằng thân sam bận prathna đầm bay rồi phát chế tục tiền buông sau ba cả sa mà đấy có ông bầm bùa tớ bầm bùa hai bọn ông sa su sa mà đấy rập bảy nhà hà cho lại bảy nhà hà cứ thở đối sa bảy nhọt tự nhiên bọn ông sa su e cả niệm mà cần ở vây để mua thả môi sau ba cả sa mà đấy có chia co cho lại bảy nhà hà tha sa pe sa ta a ha rạch thế tị cả cứ sạch chẳng lại tăng nữ đòi a ha a sai a ha niệm mua thả môi bọn bọn su buôn đập chùm nạch chia co chấp bọn pinh bật tẩy chlai nâng trâm trâu na xa thụ sao ba cả xa mà nãy nè chlai trâu xong bây ta tha quất có chlai đồ chân này đáy có chia co đồ chân này đáy có bọn trông bật tiên ú và xa bật tía xa mà nê bật chôn bằng bật chân em ấy nè bần tay đôi ca pinh bật tẩy khăn ông ca đo srai nọ bà nhà hát bọn bật tiên ú và xa bật tía chi bị khổ khăn ông bật chôn bằng bật chân em á mến xa mà nê tía tê thầm ở đây bị khâu trâu miên bởi chuôn mà phay vi sẽ tệ và sao cực bò đi bố tớp ụ và xăm và tì cám chia bệnh bị khâu còn bàn tay miên mùi mùi đá đá bỏ ông bình bật tấy bỏ ông bật tiến chia bị khâu khăn nông bởi chuôn bầm bật chân em chẳng nói nhóm ai châu phơ xong có cam xâm đánh ba thì mau kia mùi nước bệnh bị khâu xong đá miên bởi chuôn mà phay và xa mà phay và xa cực bò đi bố bàn nàng anh bỏ nâng đại hào thập ba nhà hát chia cả ra nát ú và xăm và tì nói nhật nhóm nâng chập sẽ cái đây bề thô máu nóng bỏ vật hàng đàm nâng rướng sau ba cả xa mà nè toàn bán ấy bố chấm lâu thma và thêm buôn pram là tì tiết tời cực cả là máu chờ mùi con cha mà ông cả là máu mà máu là môm nói nhóm đó rưu cô thêm mà máu tiết tờ đặt chẳng hành được ngọt nìa máu tờ nàng anh ở đây nhóm mình bắt đầu dạy khuôn anh đặt chẳng hạn đây nè nhóm ở đây trời nhiệt nhóm chân to tết cầm to đây sẽ cái đây bắn to chọc sẽ cái đây bởi thô nâng sang về chân đi dạy thô đã đai lưng anh bố tệ tôn nâng bởi xa mạ xa mốt bọn trung tùm lờ tên xa dạy nè bài bà xây xa tờ tư kháng chướng bởi phê tờ tư hằng lệch kram mà lúc xa là bậc tiền cụ khăn ông ở trên bộ mà lạc sát chết cọng cụ xe nà ra khăn ông cả đại bọn ông trung trăm vô xa tì xa xa pram hai bọn ông dương tàu bà rệ nà biên nông nà cố cụ xe nà ra khăn ông bên ưu bà rệ nón krap tù bọn ông tha bò bất bà miên bà phía xong bọn ông công bà rệ nà biên nông nà cố ni lai bật nà cố ni chiên nà cố tù nà cố tốt nà cố chùm nọc xong bỏ ông trông dương tư bà rệ nà biên nào ai nà cô đi chữ cử sao và thay xa kết cao xàm pi rư cô nà cô chẳng pa bê riêng nà xây vĩnh bỏ ông trà krap tu là rạch thân yêu bỏ ông ở dương tư bà rệ nà biên nà cô đã tây á nhận nhóm ná đói kết thà nà cô cô xê nà ra ní chì nà cô tốt nà cô tú chì xa khà nà cô bán bỏ ông trông dương tư bà rệ nà biên nào nà cô cô xê nà ra nâng đòi hẹt bầy bột bò sạch đập thôi rồi đưa tàn chè tì mùi đâm bay xâm đánh mà hà sô tê xà nạ sốt nà nhóm tì bì đâm bay bà rau sập hạt tẹ bà rệ bì chua đại chìa bạch châm mà xa vã khăn ông ca đại bỏ ông cung bà chôn nâu xâm rách bà rà hạt tì bì đâm bay cầm ai vì việt cặp chạc khăn yê chìm hô đô chì stưng khăn ông ca đàn đàm bà thịt ở sài tô nạ priếm chìa chà thóng chùi xùm rùa bồ tà xa bì côn này khẳng tây nâng hẹt bay bà ca đại bà ông dương tơ bà rệnh nạ biên nâu nạ cô cô xì nà ra bê nụ bà ông xùm đánh thà nón nạ công bồ dương đi lá công bồ thà nạ cô cô xì nà ra chì nạ cô tu nạ cô tô chì xa khà nạ cô mà nì à nón ca bì đàm bà bạc mà ha sô tệ xà nạ xà đạch chạ cọp bọt tra thì đi cụp cổ rông nâu cụ xa và tay rí chê thần nì cụ xe nà ra bạch chụp bọn bọn ông cung bà chuồn nâu bị đá cụ xa và tay chứ mùa chẳng đó nhúng bì khàng lách tàu khàng kèo bánh đáy đập bì dồi bì khàng chương tàu khàng thập bôn tàu tân bàm bì dồi miên cầm bên rắc tàn nạ bàm bàl bà ca đập bì dồi bọt chung vinh ê xâm bà mà nhật nhúng dương bạch chụp bọn rô tàu mẹ dây mẹ tàu mẹ mà có lỏ miên ấy bố nát mày anh em miến chạy thì phong rồi tập bịch ấy bập bắn coi chơi ngay bán đấy còn dây bắn coi chơi bắn mây chơi rồi chẳng bán đấy nhóm bò
tại bà tham miên đôi tham dây chân chui o hay chui o hay cái chạy kia tam năng tên á năng an anh dùng say tham miên chạy chứ nữa năng chân chân dây tha tem me tập bệnh tịnh tôi và bà rô nó nhóm bà rô chia chia được bao miên làm lại từ ban sầm rạp nè miên bon nó nhóm ấy rất tận nạ phẩm bẩn và cá quạt chùm vinh mà ấy cầm pin tịnh tôi này nhận nhóm đó ấy đam thân áo đọc mối sách tới rất tận nạ phẩm bẩn và cá phái có rất tận nạ phẩm bẩn và cá sạc ấy có rất tận nạ phẩm bẩn và cá miên đam thân áo nạ đau chân anh đi xa bon nó nhóm đam thân áo dương đam thân áo đam chờ nó nhóm đó chẳng từ sạc bò khờ rồi đây chẳng đa rồi bong sạc bò khờ rồi đây phẩm bay mơn buôn quan sách tới sầm rạch đã rất tận nạ phẩm bẩn và cá nó câu chùm nào phẩm bay mơn buôn quan nãy nhóm bản lăng rất tận nạ phẩm bay mơn buôn quan câu đa kia ra sầm la phẩm bay mơn buôn quan tham mẹ và sát phẩm bay mơn buôn quan sách tới sầm rạch đã rất tận nạ phẩm bẩn và cá cái lấy nãy nhóm đó nằng và chào chạy cọp quạt không can đó cứ bỏ bát mà ha sốt tết sầm nè nằng miền bờ chuồn về nhá, bờ chuồn về nhá, rập mơn chân em, hay trua trua xí cái đây máu, pe đai bờ chào chạy cọp bón, miền ca nơi này không cam tương lai hay có ập rung chầm ra nơi chiên bờ, ập rung sạ mặt thẹn ban sầm ra chiên á bờ chào chạy cọp bón đứng, đằng thay chết ở bờ chuồn hay cái cho pi tham mẹ sập hia sập lá, cho máu tung nơi cần đa không nứng trong mục sách bó khá rần này lơ bà lăng xâm rạch đá rát tên ạm bà lạc mà rôi chân em ạ kẹt mà hai xây bà niêm sâu phát tia tê vi mà hai xây bà bây mơn buôn quán miên bà niêm sâu phát tia tê vi chì bà thiên mà rôi chân em bàn bà chú bà chào chạy có bọt mà đồn bà mà nô ở dụ về nha nhúm chân tứ bà nô bà niêm đất bà sva mây nha nhúm nằm sạch trây đá tây máu bà bạc mà hai sợi tơ sơn á tung thay dương nâng chết soi ti vùng quật ấy, bần yên dùng sơn lạnh nhá bộ, chất sơn lạnh nâng ham bán đi, còn là tẹt tung ca ập rung sợi tệ bảy nhè đôi lùm chặt kêu chẳng khơi tam rụp thọt ấy rụm chuột chặt đây, là ngày hay nhiệt nhôm ấy dương ta ham mạch sơn lạnh nhá bộ, tục việt ban việc bọc bì đà thợ bọc bì đại đôn bọc bì co mỡ chưa đó tục ạt chọp năng ấy năng vi say và thôi chuẩn nó nhóm và sao ta còn nơi dùng đây nè ô bền nón và ông bền nếp thì dùng ô dùng dùng miên pì nó nhóm tì môi khăn chặt pê còn dùng đây môi tiết sờ lạnh pê nó nhóm sờ lạnh men ca dùng nâng về về mẫn lọ tầng sờ rong ấy về mau pì sờ lạnh tham ái chọn dây thà mau pì côn trao sờ lạnh mai ấu ban dùng bỏ ăn sờ lạnh sao chọn prat prat tao nay không chơi chặt chặt trung đây mày nói nhận nhôm đó năng về về ai thả sđai bị chặt sờ lạnh chẳng đai bổn nấu canh sẽ cái đây ní bền liêng sụp phật tiền nó dùng bền cần sai như đi prap sôm cầm sai ti vùng quật ấy sôm bền sva mấy lo hà lấy sầm bắt chỉ bị chào chạy gặp quật nưng à bán bền bắt chào chạy gặp quật thằng cầm dùng ôn ai năng mà thèm mấy nhôm này mà thèm mê cho thầm mà đa ca luôn lôm chân nữa cùng dùng mà chạy bong tự bích tại ôn tự sạch lạnh luôn mời thay luôn ôi là ô mình chân nữa nhóm nữa ọt bị bong tự tự tay chạy sạch lạnh luôn anh nâng phía xa xa hà nữa nhóm có bánh tay bà cháu chạy có bót mình bàn bà em là em đó một lần đi cần là bạp tha mà niên liêng sụp hạt tỉa niên công bệnh cân xa nhóm mà đi bạp lại công bố là ôi dương à lo à lấy khăn ông sầm bạch lại trâu bố tha vây vây mình tiên xong tha ra thua tặng lại miên hai trò lọc tư chi mình miên vinh trâu bố đa tương đòi thua thà xôm bệnh sva mấy đọ chất à lấy bi sầm bạch tiếng tiếng buồn bố sầm bạch tiếng buồn chi ra bỏ mình tiên thâm à đa cả tệ ra bỏ bố cô đè miên sạc đây à lấy rồi mến sạp tàu cát chi chinh chọn tộc kê sạp tàu cát chi dịa cát chi cần thục nà nhóm nhận được miền chất ở lại cát chỉ cần đó cát chỉ buồn bàn tay tham sát đạp lùng cha kru đi bà bì nhôm bà sát à tham kết tham mình tàu căn tục cả tệ bà rô ọt miền ở lại ít sao tàu tam xùm rô nà nhóm tàu tam xùm rô hay nhận được sát tàu tam xùm rô mình nghi chết tầm miền nà nhóm
nè kha lục ba ấy ấy chăng nè vận tải nhôm pro sam bờ rừng ní quạt tàu tam sầm ruồi nè nhôm ọt miên thả sắt đai ọt miên thả lục ba ấy về từ ní ấy chăng nè bằng hai người khơi thác phao chất sẩn đan bọ quạt nâng vì bọ quạt nâu nỉ mệt lõ nè nhôm bọ quạt nâu nỉ mệt lõ tham ở đấy tại nỉ mệt lõ phao chất về từ chè nè nhôm về từ chè về bò thì sắt chăng có tàu cánh số cất tệ nâng tam và thô và đang thay chặt tế và để sát thế sâu cất tệ và để càng khè cà để chặt bò để sát sâu cất tệ rồi mình prè prà cọt pro hai đôi chân nhau nhôm trâu rin ở rung chặt ở chân đầm bay vô từ tụt tôi không pel chặt sập nữa nghe đầm bay bọc quạt aram lõ dương mình sao mong chất dương từ can sóc sâu cất tệ toàn bàn ấy nhôm chấn đôi chân ấy trâu cạch thâm mốc nè nâng anh cầm ao cha tàu con nó dập tàu không chân bọc can chân lê chân tăng chất thầm mình khăn mình bà canh mình huông hay trong câu na nó cỡ nức tao chun lôi cạ và chun tao mình chun còn mình bánh à hà nó nhóm thôi chất bán chứ trong na mấy mấy cái sầm khăn dương cha hơi nó nhóm dương cỡ chết sập đây đôi chân dương tàu co sang tì bấn ai khluôn anh là ngày bộ ngày nào lịch luôn nhóm đó ở lâu ពលផ្លិចខ្លះអីខ្លះទៅឡូវថាផ្លិចក៏ផ្លិចចុះថ្ងៃនេះអាត្មារំលឹកហើយណាខ្ញុំរំលឹកហើយគឺថាកុំដាក់ចិត្តតិតទៀមជាមួយរឿងអីជារឿងអីត្រូវដកចិត្តពីអវ័យអវ័យទាំងពួងអប់រំចិត្តឲ្យស្លូតឲ្យសុភីពឲ្យមានកុសលចិត្តទីពឹងក្នុងដំណើរទៅកាន់បរលោកអញ្ចឹងសរុបមកបបាតចៅចាក់កពតនេះទូមានព្រះមហាសីឲ្យរៀបរាប់ពីពធោកុំឲ្យអាល័យក្នុងសង្ខារទាំងឡាយហើយក៏បាន សម្ដែងបកេថាព្រោះមានបកេថាដូចពុទ្ធសម្ដែងអញ្ចឹងថាពុទ្ធលីលាព្រោះគឺព្រះអង្គសម្ដែងយ៉ាងម៉េចបច្ចោចក្រពត្តក៏សម្ដែងអញ្ចឹងហ្នឹងឯងភ្លាមនៅព្រះទេវីទ្រង់ព្រះកន្សែងជូតព្រះជលនេត្រាស់ពាក្យនោះនឹងព្រះបាទមហាសុទេសនៈដោយលំបាក់បតីគិតតែពីទ្រង់ព្រះកន្សែងពួកស្ត្រី 84,000 ជាដើមតែម្នាក់ក៏មិនអាចទប់សេចក្តីសោកបាន ម្នាក់ម្នាក់សោកសឹកសួលយំរៀបរាប់ព្រះបរមពុរិស័ទហាមនុស្សទាំងអស់ថាកុំឡើយអ្នកទាំងឡាយកុំបញ្ចេញសំឡេងខ្សឹកសួរឡើយព្រោះសង្ខារដែលឈ្មោះថាទៀងសំបីប៉ុនគ្រប់លងក៏មិនមានឡើយសង្ខារទាំងអស់សុទ្ធតែមិនទៀងមានការបែកធ្លាយជាធម្មតាការនឹងទូលមានព្រះទេវីបានត្រាស់ព្រះគាថានេះថា អនិច្ចវតសង្ខារាឧបតវយតហមិណោឧបច្ចតវានិរជ្ជហន្តិតេសង្វុបសមោសុខោសង្ខារធោទាំងឡាយមិនទៀងមិនពេតមានកិរិយាកាត់ឡើងនឹងវិនាសទៅវិញជាធម្មតារមែងតែកាត់ឡើងហើយរលត់ទៅវិញលុះតែរលត់នៅសង្ខារទាំងឡាយនោះហើយទើបបាននៅសេចក្តីសុខគ្រប់យ៉ាងនឹងព្រះអង្គសម្ដែងអញ្ចឹងក៏ព្រះអង្គទ្រង់ព្រះបាទមហាសតេសនៈ សម្ដែងបកេថានឹងហើយក៏បានឲ្យអវ៉ាតដល់មហាជនថាអ្នកទាំងឡាយចូលឲ្យទៀនចូលរសាសិលចូលធ្វើឧបោសថកម្មដូច្នេះហើយបានជាអ្នកមានទេវលោកជាទីប្រព្រឹត្តទៅខាងមុខក្រោយពីអស់ពីជនទៅកាន់ព្រហ្មលោកក្នុងកម្ពីសម្ដែងថាព្រះបាទមហាសតេសនៈសោយប្រទីវង្គត់មានសេចក្តីទុកដូចជាអ្នកហូបបាយហល់ដោយហូបបាយទៅវាឆ្អែតពេកងុយគេញ៉ះ ទៅគេលក់ទៅគឺប្របាទមហាសតេសនៈហ្នឹងគឺថាស្លាប់ដូចជាអ្នកហូបបាយទៅងុយគេងក៏ស្លាប់ទៅណាញោមសក្តិដីទុកប្រពន្ធហ្នឹងអញ្ចឹងញាតិញោមយើងស្ដាប់បជាដកហ្នឹងក៏យល់ទៅតាមហ្នឹងទៅប្រជុំបជាដកមកប្របាទមហាសតេសនៈនោះក៏គឺជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះនាងសុផាតទេវីគឺព្រះនាងយសោធរា 7មហាជនដ៏សេះបានមកជាពុទ្ធបរិស័ទក្នុងការដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងហើយណាញាតិញោមសូមអនុមោទនី សាធុដល់ហើយសាធុម្ដងទៀត សូមអនុមោទនីឥឡូវចុងក្រោយចប់ហើយឲ្យញាតិញោមថាតាមបានទេថាមអនិច្ចាវតសង្ខារាឧបតវៈវយធម្មិណោឧបច្ចិតវានិរុច្ឆន្តិ tê sàng vũ bạc sạc màu sụ khao song kha ra thô tiền lai mình tiên mình bệnh
miên kệ rì gia cạt làng hái nâng rù luật tàu vinh chia thăm ở đà rà mên cạt làng hái rù luật tàu vinh lưu ta rù luật nữ sang kha tầng lại nụ hai tớ bàn nữ sẽ cả đây sắc rụp giang năng rồi luật đại hôm nay này cả ở cái lại đại hôm nay đi bền được pin á tự bàn sẽ cái đấy sọc rộp giang chân bạch thô và phần năng cho phần màn chia sam sập nát ti chieng ruộng mùi con cha sọc bạch thô chập tam năng nè hầu hai bên ngay nè hay trong cai co bạch kén bon chắc ru cướp bằng chun bon nhôm pro để chạy than chun bon nhật nhôm từng ở khnề nè xong mấy bàn chia bạn này say chia bạch chạy này sọc tết năng bền được pin sa thu nè bạch ruộng na sát thô, bà bố chí thô chả ná, nhật nhóm học sập mơn riêng nữa, mà ông xàm sập hay châm này chạy buôn phần thma xàm sập mơn riêng tục đại chô rùm tầng ọc lý đó ná, bọn dù dù bọn mà đoàn hay nà môi rùm lệch chô rùm lệch tục bọn sập lùm nhôm lùm chạc rùm nhật nhóm cực nê chân xà rộng bà bố chí bà thô học sập mơn riêng tục đại chô rùm nông cam thị bần nâng nó sống ạ nằm bồ tình đi.